Tamosovam jirpen nemenan taram masun oripenro kevanglo nang dungan hakone bihe kahut pirthe hache adim inglong arlo kelang me theng pi theng prang papu mir herai kevang lori penro hem chevang me aporlo ruvenang letang lo ritnang me apornang letang lo bosobiku hangjolo ne nutta thare rong so pisi boche bom ne kete ka sunnan tanglo nang tum ke manga sai pacho kang tanglo lasine ke banglo usining je theno ke banglo Neha ko ason dove ko pusi ninche the non ne phan ne vang tang lo apor dam bom ason lo ne kai messengia pan si mang thulo